n'intambara iheruka ya Goma hari ibintu byagaragaye, intwaro rutura zari ku mupaka w'u Rwanda, ndetse hari n'abasirikare b'iyo coalition ya FARDC bafashwe, bose batanze amakuru yuko intambara mu Rwanda yari hafi, ko atari gutera M23, ko intambara mu Rwanda yari hafi. Abo barundi bari muri uwo mugambi. Niba barundi Burundi bwohereje abasirikare babo muri gahunda yo gutera u Rwanda, sinumva impamvu perezida wa Repubulika y'u Burundi agenda akavuga hariya ngo aratinya yuko batera igihugu cye, ngo no guhagarika perezida Kagame n'ibindi, kuko niwe uri mu mugambi wo gutera u Rwanda. Icya mbere. Icya kabiri, perezida Ndayishimiye yavuze ko ngo bohereje ingabo zabo i Burundi nako muri Kongo kugira ngo barwanye imitwe yitwaje intwaro. Ibyo binavuga ntabwo ari ukuri. None se FDLR si umutwe yitwaje intwaro? Kuki abarundi batigeze barwanya FDLR ahubwo bagafatanya nabo mu mugambi wo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda? Hanyuma rero ikindi, abarundi bafite abasirikare b'abarundi bafite ingengabitekerezo y'ubwoko, navuga n'ingengabitekerezo ya jenoside. Nabitangira n'urugero. Ku itariki ya 23 Ukwakira 2023 hari iyi mitwe ya Nyatura Wazalendo bafatanyije na FARDC batwitse inzu 300 z'abatutsi b'Abanyekongo mu mudugudu village yitwa Nturo muri territoire ya Masisi. Ibyo byabaye izuba riva, habona n'amashusho mwarayabonye ku mbuga nkoranyambaga. Abarundi rero bari bahagaze aho ku musozi hejuru babirebera, ntacyo bakoze, n'utondi ntacyo bakoze, kandi abo batutsi b'Abanyekongo babahungiyeho, banga kubakira, ahubwo na nyuma hari ibisasu byabaguyeho. Rero ibyo bigaragaza yuko abasirikare b'Abarundi bo baje bafite iyo ngengabitekerezo ya jenoside yo kurimbura abatutsi b'Abanyekongo. Rero ntabwo numva ukuntu perezida Ndayishimiye abirengaho avuga ko ikibazo ari u Rwanda, ikibazo ari perezida Kagame, kandi bigaragara ko Abarundi bafite umugambi non seulement wo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda babinyujije muri ya coalition militaire yo muri Nord Kivu, mais surtout banafite n'ingengabitekerezo ya jenoside yo kurimbura abatutsi b'Abanyekongo.